Di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Iha edisaun baibain programa editoriál ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL edisaun kuarta, loron 18 fulan Outubru tinan 2023. No mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba presu foos kontinua karun, deputadu dehan governu bosok povu. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, iha ona ha'u-nia sorin editór Jornál STL, Germano Souza. Loron di'ak. Loron di'ak, bondia ba belun Parada, bondia mós ba maninuk STL TV, nune'e mós ba leitores Jornál Suara Timor Lorosa'e ne'ebé mak namkari iha Timor laran no mós rai-liur no mós rai-laran. Oke, iha editoriál edisaun ohin nian ko'alia kona-ba presu foos kontinua karun, deputadu dehan governu bosok povu. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e atu oinsá para ita informa ba públiku katak kona-ba planu nonu governu nian kona-ba oinsá maka atu halo intervensaun ba folin foos ne'ebé maka agora daudaun iha rai-laran, kada loron aumenta ba beibeik, uluk husi ho kilograma 25, ho folin dolar 12 i dolar 13, maibé agora ho kilograma 25 ne'e sa'e ona ba dolar 18 sentavus 50. Nune'e mós dolar 17 sentavus 50. Entaun, ho kestaun ida-ne'e maka governu ida-ne'e buka esforsu atu oinsá para redús ida-ne'e maka tanba governu iha ne'e kria ona kona-ba, planu kona-ba redús taxa importasaun, redús taxa husi porsentu 5 to'o mai iha 2,5%. Ida-ne'e maka planu ne'ebé maka governu halo iha ne'e, ko'alia kona-ba kestaun presu foos kontinua karun, deputadu dehan governu bosok. I deputadu sira konsidera ka kestiona kona-ba ida-ne'e tanba hanesan ita ohin dehan, governu esforsu halo tiha ona kona-ba redusaun ba taxa importasaun husi 5% to'o mai 2,5, maibé to'o realidade ne'ebé akontese iha terrenu, liuliu iha kompañia importadór sira ne'ebé maka importa foos, to'o ohin loron ita haree katak foos ne'ebé maka folin nunka iha mudansa. Ne'e maka ita sita dehan katak iha ne'e kuaze fulan barak ona governu promete atu normaliza presu foos husi dolar 18 tun mai dolar 12. Maibé realidade ne'ebé mak akontese, promesa ne'e seidauk realiza iha esforsu lubuk ida ne'ebé maka governu halo ona, hanesan ohin ita dehan, halo ona liuhusi redús taxa importasaun. I tanba ne'e maka iha ne'e halo komunidade sira ne'ebé maka kbiit la to'o, i osan sira, i osan la iha, sira susar para atu sosa foos hodi sustenta ba sira-nia moris. I tanba foos ida-ne'e, iha ida-ne'e folin ne'ebé maka ita dehan, folin ne'ebé maka agora daudaun ita ko'alia kona-ba folin ne'ebé maka atinje ona dolar 18, ida-ne'e iha munisípiu Dili. Maibé ita seidauk hatene, ita hatene katak se iha munisípiu Dili maka to'o ona ida-ne'e, hakarak ka lakohi iha munisípiu seluk ne'e foos, presu sei aumenta, i liuliu presu foos ne'ebé maka husi kilograma 25 bele to'o ona 20 dólar ou 22 dólar. Ida-ne'e maka agora daudaun sai problema ne'ebé, preokupasaun ka problema ne'ebé maka ita hasoru, liuliu komunidade sira hasoru iha Timor laran. Tanba ne'e maka ohin ita iha ita-nia editoriál ne'e, ita ko'alia kona-ba, ho títulu kona-ba presu foos kontinua karun, deputadu dehan governu bosok. Ida-ne'e asuntu ne'ebé maka mai husi deputadu sira husi bankada opozisaun nune'e mós ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e tanba tuir deputadu sira-nia haree, iha fulan hira nia laran ona, realidade ka promesa ne'ebé mak governu promesa, seidauk iha ninia be realidade ne'ebé mak iha. Tanba ne'e maka espera katak liuhusi editoriál ida-ne'e, ita espera katak bele fanu governu ida-ne'e nia laran, atu oinsá para tau atensaun ne'ebé sériu ba folin foos ne'ebé maka agora daudaun sa'e maka'as iha rai doben ida-ne'e. Ita hatene katak iha ne'e, iha parte ida mós dala ruma governu dehan katak foos folin sa'e tanba kestaun mai husi nasaun orijen, nasaun ne'ebé maka importadór. Maibé ita Timor-Leste, ita mós nu'udar nasaun ida, ita la'ós kaer de'it ba razaun ida-ne'e para hodi ko'alia, maibé ita presiza mós, governu presiza mós oinsá para atu tau atensaun ba produsaun rai-laran. I tenke haree mós oinsá maka atu bele dezenvolve kona-ba produtu rai-laran, liuliu agrikultór iha rai-laran, tanba iha Timor-Leste, ita iha natar iha barak. Natar barak. Maibé kestaun irrigasaun ne'ebé maka aat, to'o ohin loron seidauk tau atensaun, irrigasaun parte leste, nune'e mós parte oeste sira-ne'ebá, estrada barak ba aat, hanesan iha ha'u bele sita uitoan, hanesan iha parte Viqueque nian, estrada ne'e, irrigasaun ne'ebé maka iha munisípiu postu administrativu Uatucarbau ne'ebá, iha irrigasaun ida naran iha natar Baiduc ne'ebá, tinan hira, bainhira akontese inundasaun ne'ebé be akontese iha dia 21 abríl 2021, to'o ohin loron governu tau atensaun atu hadi'a. Kestaun sira-ne'e maka halo to'o ohin loron bele, oinsá maka parte agrikultór sira susar para atu prodús, haree ka, iha haree. Tanba ne'e maka ita espera katak ho liuhusi esforsu, ka liuhusi informasaun ne'ebé maka ohin STL fó sai liuhusi editoriál, i bele mós, ita espera bele fanu governu nian laran atu oinsá para tau atensaun ba liuhusi Ministériu Agrikultura bele tau atensaun ba problema irrigasaun iha rai doben ida-ne'e. Obrigadu. Oke, di'ak, Lawson, ha'u-nia preokupasaun ne'ebé deputadu sira ko'alia dehan governu bosok povu ne'e realidade tanba governu promete ona dehan loron rua, loron tolu atu normaliza presu foos, maibé realidade. Governu mós dehan ona katak sei fó subsídiu ba kompañia importir sira atu hatún presu, maibé realidade to'o oras ne'e presu foos iha merkadu sei nafatin ho folin ne'ebé aas. Di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian. Tuir fali mai ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Iha edisaun baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá primeiru informasaun maka intensifikasaun no estensifikasaun bele hasa'e produsaun agríkola. Tuirmai Ministériu Interiór monitoriza PNTL afilia GAM ba partidu polítiku. No mós ida tan maka buka restu mortais Nicolau Lobato. Tuir tan mai PNTL prontu asegura eleisaun xefe suku. Ida tan maka F-FDTL 230 partisipa formasaun iha Indonézia. No ikusliu Noruega buka hatene vizaun governu da-sia. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk nian maka intensifikasaun, estensifikasaun bele hasa'e produsaun agríkola. I tanbasá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, ha'u hanoin títulu ida-ne'e kona-ba intensifikasaun ho estensifikasaun bele hasa'e produsaun agrikultór, ida-ne'e asuntu ne'ebé maka hato'o husi xefe bankada husi, deskulpa, husi akademista, kestaun ne'e hato'o husi akademista, dosente Fakuldade Ekonómika Universidade Dili, Filipe da Silva maka foti kestaun ida-ne'e kona-ba planu atu ninia haree kona-ba planu governu atu fó subsídiu ba kompañia importadór sira. Hanesan, la sees husi kestaun editoriál ohin kona-ba kestaun foos nian. Entaun, iha parte ida-ne'e, parte akademista ninia haree, líder akademista UNDIL ninia haree katak, ha'u hanoin liuhusi programa ida-ne'e seidauk bele atu rezolve problema ne'ebé maka, liuliu problema folin foos ne'ebé maka agora daudaun iha rai-laran, kada loron aumenta ba beibeik, sa'e ba beibeik, halo konsumidór sira susar para atu sosa. Entaun, ne'e maka akademista ne'e sujere katak governu tenke hahú ona programa intensifikasaun no estensifikasaun bele hasa'e no ona produsaun agrikultór tanba liuhusi programa tuir be docente ne'e nia haree katak susar para atu saida, liuhusi programa rua ne'e, planu rua ne'e, bele hasa'e produsaun agrikultór. Ida-ne'e maka husi parte dosente ka liuhusi universidade ka liuhusi akademista ninia haree kona-ba ida-ne'e tanba katak wainhira prodús, haree maka polítika governu tenke kria merkadu, tenke kria merkadu produtu agríkola atu nune'e bele fasilita agrikultór sira bele fa'an sira-nia produtu. Ne'e katak liuhusi programa rua ida-ne'e bele fasilita agrikultór sira, i sira mós fó ona oinsá para agrikultór sira mós iha vontade para atu prodús produtu rai-laran, liuliu hare, i ida-ne'e maka sira bele, ita bele rezolve problema ne'ebé maka problema ai-han iha rai-laran. Se bainhira governu la haree, la tau importánsia ba programa rua ne'e, programa intensifikasaun ho estensifikasaun, maka tuir dosente ninia, tuir akadémiku ninia haree susar para atu rezolve problema ai-han iha rai-laran. Ne'ebé espera katak iha hanesan ohin dehan, liuhusi programa ida-ne'e, maske governu mós kria ona, hanesan ohin editoriál hatete ona ko'alia kona-ba fó subsídiu atu redús folin foos, maibé to'o ohin loron seidauk iha realidade, tanba ne'e maka opiniaun ka hanoin sira ne'ebé mai husi akademista sira, mai husi sosiedade sivíl sira, sei sujere katak presiza ita la'ós sadere de'it ba produtu ne'ebé mak mai husi rai-liur, i tempu ona para ita mós, Timor-Leste mós tau konsentrasaun liuhusi governu, liuhusi Ministériu Agrikultura, tau konsentrasaun ba oinsá maka dezenvolve di'ak liután setór agrikultura iha rai doben ida-ne'e, atu nune'e bele responde nesesidade povu ne'e liuliu parte ai-han. Obrigadu. Oke, di'ak, maun, títulu ida-ne'e mós atu fó hanoin governu, atu bele haree ba hanoin di'ak sira ne'ebé mai husi akademista sira-nian. Hanoin sira-ne'e para atu rezolve, ajuda governu para rezolve problema ai-han iha rai-laran. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina dahuluk nian, tuir fali mai ita kontinua ba pájina rua ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun, iha informasaun ida de'it maka troka estrutura RAEOA kompeténsia governu. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u-nia konteúdu ida kona-ba troka estrutura RAEOA kompeténsia governu tanba ida-ne'e kestaun ida-ne'e, hanoin asuntu ida ne'ebé maka hato'o husi deputadu husi bankada Fretilin, hanesan mós bankada opozisaun, deputadu Antonino Sarmento maka hato'o kestaun ida-ne'e liuhusi Parlamentu Nasionál iha ba, hodi ko'alia kona-ba responde kona-ba planu nonu governu atu haree kona-ba estrutura RAEOA ninian, tanba ne'e maka deputadu ne'e hatete katak atu ko'alia kona-ba troka estrutura RAEOA kompeténsia másimu iha nonu governu nia liman. Ida-ne'e maka deputadu ne'e fó hanoin katak atu oinsá mós i tanba ida-ne'e agora iha governasaun nonu governu nia liman, tanba ne'e maka atu troka ka atu oinsá ne'e kestaun husi governu, nonu governu nian. I ita espera katak ho opiniaun, ho kestaun sira-ne'e, ita bele haree oinsá governu tau atensaun ba problema RAEOA, tanba ne'e maka oinsá liuhusi planu ne'ebé maka nonu governu halo, ita bele, ita hanoin katak bele hadi'a di'ak liután sistema dezenvolvimentu ne'ebé maka iha RAEOA ne'ebá, iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno. Tanba ita ne'e ko'alia kona-ba rejiaun espesiál. Katak rejiaun espesiál ne'e, rejiaun ne'ebé maka tau importánsia para atu oinsá para hadi'a dezenvolvimentu ne'ebé mak di'ak hodi nune'e bele hatudu ba mundu katak iha Timor-Leste mós iha rejiaun ida ne'ebé mak rejiaun espesiál, hanesan Indonézia kada administrasaun khusus, khusus ka espesiál, tanba ne'e maka ko'alia kona-ba liafuan espesiál ne'e presiza mós tau atensaun ne'ebé espesiál atu nune'e hatudu ba mundu katak iha Timor-Leste rejiaun espesiál duni, i governu tau duni atensaun i nune'e. Tanba ne'e maka liuhusi planu ne'ebé mak nonu governu dehan katak atu troka ne'e, hanoin di'ak tebes, maibé troka oinsá para ba oin ema ne'ebé mak troka mós tenke halo netik buat ruma i kria duni planu ne'ebé maka di'ak, planu ne'ebé maka importante atu nune'e dezenvolve duni rejiaun espesiál ne'ebá ne'e sai hanesan rejiaun ne'ebé maka di'ak ba povu Timor-Leste i nune'e mós ba nasaun ida-ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina polítika nian. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru maka husu hapara konstrusaun iha uma fatin Francisco Xavier. Tuirmai bankada CNRT kestiona MTK la rezolve semáforu aat. Ikusliu maka komunidade afetadu konstrusaun aeroportu balun seidauk hetan dezignasaun. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka husu hapara konstrusaun iha uma fatin Francisco Xavier. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, hanoin konteúdu ida-ne'e ko'alia kona-ba disputa rai ne'ebé maka agora daudaun akontese iha parte suku Lecidere, iha aldeia Kapela, suku Lecidere, postu administrativu Nainfeto, munisípiu Dili. Iha ne'ebá, saudozu Francisco Xavier do Amaral ninian rain ka ninia uma fatin ne'ebé maka agora daudaun iha kompañia balu maka halo hela konstrusaun ne'e, kompañia ne'e husi kompañia Marina Square, Timor Marina, kompañia Timor Marina Square maka halo hela konstrusaun iha ne'ebá. Tanba ne'e maka iha antes ne'e iha ona família boot husi saudozu proklamadór Francisco Xavier do Amaral husu kompañia ne'ebé, kompañia refere atu oinsá para hapara konstrusaun rai, tanba rai ne'ebá rai privadu. Rai privadu. Tanba ne'e maka iha ona preokupasaun i husi família saudozu ninian atu responde kona-ba kestaun ida-ne'e maka oin kona-ba ezijénsia família saudozu Xavier nian, maka iha ne'e Sekretáriu Estadu Terras Propriedade Jaime Xavier mós, Xavier Lopes mós responde ba kestaun ida-ne'e katak problema ne'ebé maka, problema hanesan ne'e sempre mosu iha Timor laran, maibé kona-ba kazu rai saudozu Francisco Xavier do Amaral nian, simu, Sekretáriu Estadu rasik simu ona dokumentus ko'alia kona-ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka atu ko'alia kona-ba oinsá para problema ida-ne'e atu hotu, ne'e sei hein desizaun ikus husi tribunál. Tanba tuir Sekretáriu Estadu mós dehan katak rai ne'e fa'an ida dala tolu ona. Tanba ne'e maka Sekretáriu Estadu hatete katak nia sei rekoñese, Sekretáriu Estadu mós simu ona dokumentus balun kona-ba kestaun disputa rai ne'ebé maka husi saudozu Francisco Xavier nian. I ita espera katak iha tempu badak bele problema ne'e bele hakotu i rezolve. Tanba ne'e maka antes ne'e mós husi família saudozu, husi primeiru família ne'e husu ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu tau mós atensaun kona-ba problema ida-ne'e. Tanba problema ida rai iha Timor-Leste, tanba iha instituisaun Estadu liuliu, iha instituisaun sira ne'ebé maka iha deskonfia katak rai ne'e, rai ne'ebé mak agora disputa problema ne'e tanba deskonfia iha mafiozu sira. Tanba ne'e maka parte família husu ba Primeiru-Ministru Xanana Gusmão atu oinsá tau mós atensaun i to'o ba kestaun ba problema ida-ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina Sidade nian. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina haat, ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka tama ba tinan 2024, Ministériu Edukasaun sei rekruta profesores ba programa produtivu. Tuirmai tékniku vokasionál 11 rekonverte ba sekundária, no ida tan maka Servisu Edukasaun Munisípiu Viqueque hato'o relatóriu Bolsa Méritu nian. Di'ak, ne'e informasaun pájina edukasaun ne'e maka informasaun tolu ne'e. Informasaun ne'ebé sai headline maka tama tinan 2024, Ministériu Edukasaun sei rekruta profesores ba programa produtivu. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e atu informa ba públiku katak ida-ne'e maka planu governu dasia liuhusi Ministériu Edukasaun ne'ebé maka agora daudaun lidera husi Ministra Dulce. Dulce nian, iha planu importante ida maka ko'alia kona-ba Ministériu Edukasaun sei rekruta profesores ba programa produtivu. Programa produtivu ne'e nu'udar matéria espesífiku ida ne'ebé maka profesór sira sei lori para atu hodi hanorin estudante sira. Entaun, kestaun ida-ne'e hato'o husi Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál husi Ministériu Edukasaun, Fernando Mozino Gama maka hato'o kestaun ida-ne'e. Ita espera katak ho planu sira ne'ebé maka governu ida-ne'e halo liuhusi, liuliu parte setór edukasaun ninian, liuhusi planu Ministériu Edukasaun, espera katak planu sira-ne'e bele implementa ba oin, atu nune'e para dezenvolve di'ak liután planu estratéjia liuliu kona-ba setór edukasaun parte tékniku ninian. Ohin ita ko'alia kona-ba sekundáriu tékniku vokasionál ninian. Ita espera katak ida-ne'e, tanba ne'e maka, ha'u hanoin be ho informasaun ida-ne'e, sai hanesan informasaun ne'ebé maka bele fanu líder hotu-hotu nian hanoin, atu nune'e para hodi suporta, sira suporta malu, la'ós parte haree husi parte Ministériu Edukasaun de'it, maibé liuhusi planu sira hanesan ne'e, ita espera katak iha mós hanoin ne'ebé maka suporta husi sosiedade sivíl, nune'e mós husi parte entidade hotu-hotu, atu oinsá para dezenvolve di'ak liután programa kona-ba lala'ok manorin sira iha, lala'ok iha parte edukasaun nian, setór liuliu setór edukasaun. Espera mós ho planu ne'ebé maka rekruta profesór sira-ne'e, karik rekruta duni profesór sira mós, oinsá para sira tenke tau atensaun duni ba sira-nia servisu. Labele atu rekruta, buka servisu, rekruta tiha, depois de rekruta tiha, bá servisu tuir go nia hakarak, ohin mai oras ida, oras ida, sai ba liur, haklilik kohe atu bá natar, bá to'os, ida-ne'e la di'ak. Tanba kestaun ida-ne'e akontese iha área rurais ne'ebá ne'e, iha profesór barak maka sira dala ruma ne'e abandona sira-nia servisu. Sira hanorin, mai preenxe absén, sira hanorin la bosok, asina bosok de'it, sira fila, lori katana, lori sa tun hotu ba natar laran, lori, entaun kestaun sira-ne'e mós sai hanesan problema ne'ebé maka atu, saida, hasatan netik, ya, hasatan netik planu ne'ebé maka governu liuhusi Ministériu Edukasaun halo. Maske programa didi'ak maibé bainhira ba sira ne'ebé maka iha baze ne'ebá kuandu la hatutan programa ne'e la tuir dalan, hakarak ka lakohi programa ne'e bele, atu oinsá mós, bele sai fali programa ne'ebé maka la fó benefísiu ba estudante sira. Tanba ne'e mak ita espera katak ho liuhusi planu ne'ebé maka governu hatete katak tempu badak atu rekruta tan profesór ba programa produtivu, ya, ba oin sira ne'ebé maka, profesór ne'ebé maka rekruta ona, bele hala'o ninia knaar ne'ebé maka di'ak, hala'o knaar ne'ebé maka sai hanesan baze ne'ebé maka importante ba setór edukasaun ninian. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina edukasaun. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina 5, ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebé informasaun rua, primeiru maka stok raan menus implika tebes pasiente. Tuirmai kada tinan Parlamentu Nasionál aprova osan sosa ai-moruk. Ne'e husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka stok raan menus implika tebes ba pasiente. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ya, ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e atu informa ba públiku katak, ko'alia kona-ba stok raan iha Hospital Nasionál Guido Valadares. I informasaun ida-ne'e hato'o husi xefe departamentu bankada sangue, Banco de Sangue, Cláudio Júlio Quintão maka hato'o informasaun ida-ne'e kona-ba estok raan iha ne'ebá. Tanba durante ne'e tuir informasaun katak iha fulan Outubru nia laran, ema ne'ebé maka, sidadaun sira ne'ebé maka voluntariamente halo doasaun raan menus tebes. Tanba ne'e maka liuhusi biban ida-ne'e, parte xefe departamentu Banco de Sangue mós fó hanoin ba komunidade hotu-hotu atu oinsá maka bele gratuitamente suporta sira-nia raan, hodi nune'e bele salva mós ita-nia maluk sira ne'ebé maka agora daudaun presiza raan. Tanba iha ne'ebá ne'e dehan katak iha raan husi tipu A, O, B, AB, agora menus hotu. Tanba raan husi parte ida-ne'e menus tebetebes ida-ne'e, tanba ne'e maka liuhusi informasaun ida-ne'e, ita hanoin katak la'ós de'it para iha ne'e, maibé liuhusi informasaun ne'ebé ke espalla husi Jornál Suara Timor Lorosa'e, iha edisaun ida-ne'e, bele fanu mós sidadaun hotu-hotu, liuliu parte instituisaun sira atu oinsá para sira bele mós suporta raan, suporta raan atu nune'e halo doasaun raan gratuita atu nune'e bele salva mós ita-nia maluk sira ne'ebé maka agora daudaun presiza tebes raan iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Tanba raan sira ne'ebé maka presiza ne'e, raan ne'ebé maka iha ne'e, iha raan ne'ebé maka tipu A, O, B, AB, agora menus. Ida-ne'e maka raan tipu hirak ne'e maka menus, i inklui mós raan ne'ebé maka A plus. Ne'e duni ha'u hanoin hanesan ohin dehan, liuhusi informasaun ida-ne'e bele maluk sira ne'ebé maka hanoin atu para salva ita-nia maluk sira ne'ebé maka agora daudaun baixa iha ospitál ne'ebá, bele hakbesik an ba ospitál atu oinsá para halo mós doasaun raan, raan ba atu para hodi salva mós ita-nia maluk sira-ne'e. Ida-ne'e maka informasaun kona-ba pájina saúde nian. Oke, di'ak, tuir fali mai ita kontinua ba pájina neen ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá iha informasaun rua. Informasaun tolu, primeiru maka subsídiu ba kompañia la rezolve presu foos, la fasil normaliza folin foos. Tuirmai akademista kestiona MAPPF tarde halo estudu barrajen, no ikusliu maka rai Tasitolu kontratu ho kompañia Pelican Paradise. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka subsídiu ba kompañia la rezolve presu foos. Ita sei nafatin ko'alia kona-ba presu foos iha pájina 6 ne'e. Konteúdu husi informasaun. Di'ak, ha'u hanoin ko'alia konteúdu kona-ba subsídiu ba kompañia la rezolve presu foos ne'e, kestaun ida-ne'e hato'o husi xefe bankada Partidu Demokrátiku iha Parlamentu Nasionál, António da Conceição maka hato'o kestaun ida-ne'e la sees husi editoriál ohin ko'alia kona-ba planu governu atu rezolve problema folin foos, nune'e mós ko'alia ohin iha pájina primeiru mós ita parte akadémiku sira ko'alia kona-ba fó sira-nia opiniaun sei la sees husi problema ida-ne'e. Maske iha ne'e, tuir deputadu ne'e nia haree katak governu iha planu atu sei fó subsídiu ba kompañia importadór sira para importadór foos sira atu oinsá para bele kompañia sira hodi haree kona-ba folin foos iha Timor-Leste. Se tanba ne'e maka deputadu ne'e hatete katak liuhusi subsídiu ne'ebé mak iha sei susar para atu rezolve folin foos. I duni deputadu ne'e sujere katak atu rezolve folin foos presiza mós tau atensaun ba produtu lokál ka liuliu agrikultór sira para atu oinsá bele mós dezenvolve di'ak liután, ko'alia kona-ba dezenvolve di'ak liután agrikultór iha rai-laran, inklui mós oinsá bele governu kria mós bazar baratu. Ne'e katak liuhusi subsídiu ne'e sei susar para atu rezolve i di'ak liu governu buka estra meius para atu oinsá para kria bazar baratu, atu nune'e bele, hafoin bele rezolve problema ida-ne'e. Maibé tanba se liuhusi de'it problema, liuhusi de'it planu subsídiu, ida-ne'e susar tanba folin foos ne'e sa'e husi nasaun orijen ne'ebá mak sa'e. Tanba ne'e maka husi parte ida-ne'e, deputadu António ne'ebé maka nu'udar mós deputadu husi bankada governu, sujere para atu haree kestaun ida-ne'e, governu bele planu, maibé haree mós kestaun seluk para atu bele rezolve, liuliu maka planu kria bazar baratu, hafoin bele tuir deputadu nian, hafoin bele rezolve problema kona-ba folin foos iha rai doben ida-ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina hitu, ho nia rubrika desportu, iha ne'ebé desportu nasionál ida kona-ba CDTL avalia modalidade 10 kompete Asian Games. Tuir mai ita kontinua ba pájina ualu, pájina bahasa, iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka PNTL siap amankan pilkades di Timor Leste. No tuir tan mai ita kontinua ba pájina sia, opiniaun. Pájina 10, jerál, iha ne'ebá mós informasaun ida, PNTL pasa revista motorista la uza uniforme. Di'ak, tuir mai ita kontinua ba pájina 11, kontinuasaun. No ikus liu pájina 12, figura, iha ne'ebé figura nasionál ida, autoridade lokál, João Batista da Costa Belo, períodu haat lori naroman ba povu suku Bairru Pite. Di'ak, iha ne'e, autoridade lokál João Batista da Costa Belo fahe ninia esperiénsia durante períodu haat lori naroman ba povu iha suku Bairru Pite. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. Ida-ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Josefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.